kardom de. Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 nangle-etlo. Laso pini so kangpu amei along neliphan man pen aluhi nangkehangpon Karbi Anglong Singing Star Management Committee team ahin pen. Lasi alangtum aphan tame neli aklong pen alangtum aphan choro parpiklo. Lapen ke bang rapet pini laso kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai lapen ke local MLA mate Small Scale Industry Chairman Bidya Sing Engleng akehai pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam klem dopet EM kehai kehai pidon. Karbi Anglong Autonomous Council local MAC Juni Timung akehai pen danglok MAC kehai kehai pidon. Man pen aluhi nangchetongdun Longsing Teron akehai, Sathe Rongpi akehai, Sathe Kramsa akehai, Longsing Tokbi akehai pen danglok pini dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong atok anu pen pini lun kelun kachepate abangphu bangphi atum kedo-an lapen ke karjudunji audience kedo-an, jirpo jirpi lapen ke dak kachepate abangphu bangphi kedo-an. Kadokave aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nangtum aphan suri-suri kardom pajir. Neliphan kaiketa nanghanghang seta apor kachetontedet apot si nangtum longledet, pini bang kopai Karbi Anglong Singing Star Management Committee team ahin pen neliphan laso kangpu amei along nangchehang apor alangtum aphan ta neli aklong pen chorolo. Lapen alangtum ahin pen pinpur nangkepi isi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a-budget along nangthapon kinangji. Labang ke neli un-an ke kethaponji aphan bor-iponpo pusi nangtum lamchak nangpilo. Pini pinpur along nangkepi abang ke neli aphan town hall along akejoi pen pulo bodi. Akejoi pen laso avarsai nangpinangji pupo, labang ke neli Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi pen nangponpo pusi. Lasi ningje lun heno monit atum aning kaparong. Ining ke-oi ahut tame lun jongsi jumesen pulote ining kaparong. Mane jongsi than nanglang sele nang mentor ahut nang sorsa ahut tame lun arjulongde lahai ta tini atiti. Lasi la lun pensi monit atum aning kaparong the, lun pensi monit atum aphan aning pe-oi ta the. Lun pensi lasi pini laso Karbi Anglong Singing Management Team ahin atum aphan neli ning aklong pen choro. Ansose alangtum aphan Karbi Anglong det kali, Assam det kali, India along tame, ba pirthe along tame Karbi Anglong pen inut mesen alunsepo lunsepi nangmanpo pusi ningthe si neli kadokave ning aklong pen chorosi pini ingpuponlo, ingdeng phli Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 ingpuponlo pu pachini si neli lamthe ington.